Балам, мені таныдың ба? Әрине, сіз армандарды орындайтын атасыз ғо? Дұрыс айтасың, балам. Ау, осы самаға тоқтай қойыңыз. Масаған әке, аязда бізге сиқыл таяғын ұстап кетіпті. Сиқыл таяқ? Ә? Балам, армандарыңды сиқыл таяққа айтып қой. Бәлкім орындалар. Мен барлық әлеуметтік жерлердің арасында түскім келеді. Көк шыршамы сырғалып, жатыр дала қынағып, жұрт.